Dove te sito sposà? San Lazaro. Parché Berto iera, eh? No, che ga fato parte, eh? Me pare, Gigio. E Gigio no voleva mai ndar via da casa vecia. E alora me mare ga dito: "Qua finila, vo mia", e so ndata, semo stata 3 mesi, maridada, e te da San Lazaro, parché no ghe xe campane qua, e ga dito: "Te sonaremo l'organo", e ga dito: "Ma te sposo qua", e me ga dito: "Varda là." E ga sonà l'organo, na colombina che ga vosuo. Me ga meso na pagheta, e Berto ga dito: "Varda, ma che ga vosuo colombina?" E colombina, 5 lire? 5 franchi, me ricordo sempre. E co cosa sito ndata a sposarte? Co a carosa, a cavalo. Un novelin che ga tolto Berto. Un veturino? Sì, veturino. Na carosa e la ga pagada. E deso tuti co a caretina. Cavalo e caretina, parché ogni casa no iera machine, eh. Invitati, xe vegnui co a caretina. Gavì fato un corteo, ora? Sì, sì, tuti. Si partì da in fondo? Da lì, semo ndai in cesa a San Lazaro. Iera na bela carosa, come? Sì, sì, bela. Come iera? No iera? E si ndati su sta cesa, no? Su a cesa, e mesa. Organo. Organo. I campanili che ga fato, el campanil novo, no iera? Come no iera el campanil? Che iera el campanil, ma no iera e campane. No iera e campane, e campane iera rote, no iera schei, come deso, dopo che ga fato tuto novo. E dopo? E gavemo fato el giro, semo ndati a far el pranso, onde che gaveva botega Ferruccio qua, parché iera i Costeti che gaveva ostaria. Ma ieri siori, ora gavì fato un... Gavemo fato pulito, sì. E na bona baia, a matina i ga catà so caredon de biso. E scolta, cosa che gavì magnà chela volta, te ricordi ti? Sì, sempre risi se fa, un brodo, cusì, gadini, la galina in mezo, cusì, basta. E de carne invese? Carne, galina, peso. Non tanto lavorà. No, no, no iera fa deso, no, caro, sì. Antipasto, no, gnente? No, no, no costumava mia, gnente, gnente. E dopo de contorno cosa? Radici, ramarcote, eh. E dolse? Anca el dolse? Sì, sì, sì. Fuase, ora i fa, cosa, sì, sì. E cafè, e basta, vin al bisogno. Tuti contenti? Ben, 100 persone sarà state? No, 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 30, forse, cusì. Ma me diseva, ndava tanti sul graner. Sì, sì, ga fato tuti sul graneron, tuti casa, né nada in ostaria, parché quela masa schei. Ma noaltri, cosa vuto? Iera operai, tocava comprar tuto, fato in ostaria da neno, sento. Tute che fotografie che i fa deso. Dopo maridada, do tre dì dopo, o festa de Dio, te ndai a farte na fotografia par aver un ricordo. E basta. In cesa, vestì de bianco, no? Gnente, come deso sento mi, i fa l'albo. No iera cusì. E so ndata a farme, no, da che fotografo? Da chi? Da Pignato, Treviso. Là so ndata, che mejo. No ndai mia Berto. E me ga fato qui e basta. Che stagion iera che te si sposà? El 25 de aprile. El dì San Marco.